ka si ti bantuk i i phorhlawtnak bantuk maw cucun va fial chommi va ul ding phun ah khin a si lo ti kha ka chim duh bia si. Doh nan ti tikah khan cu rawl ka doh lo maw ul khawh cu a ṭha. Keimah hi ka ul cu si lo nain zarhpini thawngṭha ka chim hlan rawl kei bal lo. Mu a ruang cu keimah concept te kha si ve ko mu concentration te kha si ve ko. Sihmanhsehlaw hi rawl ul kan timi hi atu ah ni 40 ni rawl ul ti bantuk a tam ngai va kal po zong ah te vei kha rawl ul kong kha instruction pek lengmang si tikah hin te hi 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 khi vea ṭhatnak a chuahpi cun ṭha sihmanhsehlaw thil hi tuchun ah thluachuah hmanh hi te a thluachuahpi hmanh hi kan caah khan khi a hnu ahcun kan thluachuah lila hi kan nunnak ah thil a si kho ti khan hi bantuk hi Laimi nih emotional tuk in Pathian kan biaknak ah hin thil tampi um lengmang caah hin te hi rawl ul zong hi tha te a sullam tuak ten te hi a chuahpimi hi ṭhathnemnak hi hi a tuah a chuah ding tiang kha khalei kam khan kan kalpi ṭha ti khi ka van chim bia si le te makha isu tuk i khi kan buai ti lai hmai le hin hin ti kha si lo khan te hi zong kan ralrin a hau timi khi ka van puan au duhmi deuh si ti kha ka van fiang dek maw ka van fiang kho dek maw cun adang zong nih bawmh ning ka duh ahcun welcome si mu khi ka fiat kho te lo sual ah cun kha kha Midang bawmh kan hal ahcun nan zapi te nan ra sual la. Keimah nih ka van chim ve la. Pakhatnak ah pastor ho pastor man nih rawl an do lo. Le atu ah pastor le kanmah CBCUS lei hruaitu pawl nih concern ummi cu a ulh dan kha kan thinphangmi cu si. Pakhatnak ah rawl ulhnak nih power a kan pek tiah kan zumh. Rawl ulh kha si ti lo, rawl ulhnak i a hnulei a ummi nan theology kha kan concern mi cu si. A cheukhat cu rawl kan ulh la le kan thlarau la tiah nan ruah. Khrih he kan i lawhnak muisam kennak ah rawl ulhnak timi hi pakhat te lawng si. Rawl ulhmi hi Khrih kan i lawhnak kan ziaza chungah pakhat te si. Cu pakhat te lawng nih Khrih kan lo kho lo. Cu ruangah cheukhat thla kan cam ah Khrih kan lo cang, rawl kan ruah Khrih kan lo cang tiah kan i ruah sualnak hnga lo a theology kha kan ruahmi cu si. Pahnihnak, rawl ulhnak hi Bible ca kan zoh tikah tam u cu an sivan tikah harnak an ton tikah an i lawmh tikah sacrifice an tuahnak Bawipa sinah an aw an aunak kha a si. Le cu bantuk tete kha theology of fasting kan ti la cu kan van theih ding kha mah hi a biapi ngai. Ma cu pastor le zong nih hin kan cawnpiak ding kha si. Atu nai GS nih a chimmi van dik ngaimi cu rawl ulmi paoh nih khan teti nan van khan ah hin cun Khrih cu um ti lo nanmah nan ṭhawnnak rumro kha nan chim cang. Ma cu nan ning kha van hngal i mi kha ul ve u ti phunphai nan van ti cang. Rawl ul hi Bawipa nih an pek thinlung ah an pek hau. Ma cun kan theihmi pakhat cu mi nih ka chim i mu kei zong ka thei lo tlang an kai tikah ti rawl zarkhat kur la ti le tlang kai mi mi khan sia sia ma an um rua dah ka ti. Silo nangmah cu thla kan cam tikah Pathian nih a kan chim i thlakhat na ul hau ti an rak ti ti si. Mah kha pawl kha Bible ca va rel ṭhan hmanh u a um lo. Nangmah le Pathian karlak ah pehtlainak si ruangah nangmah nai pumpek tawk khawh tawk hi na cam kha a ṭhami ka si. Sihmanhsehlaw minung pakhat pahnih nih maw an ti i Pathian nih a ka chimh le hiti na ul hau hiti na ti hau ti direction an pekmi a theology pawl kha mah kha tete kha kan ruahmi si timi kha tawi nawn tein mai kong hi tampi zong hmailei ah GSA zong kan ceih le tu chun ah a ṭha tuk ka ti. Mai zei ruah te mai pawl hi current issue.